In entir emben en quella chista, ussa stai che ne da midar. E ciao ensemen! Oz vai gie en nundetg stress curt davart l'emissiun. L'emda passada az leva eba mussar ina ciucereia. Giò rischia da metter se calviergia! Vaja, ussa laschas nicr me or da quella chista. Hallo, Colin! Ea, e pir ossa curt avant l'emissiun vai era begli or da quella scatla. Ma ossa vaia finalmain spert savia ecra ma midar ed ossa sun pronta pil minisguard dad oz. Quest'emda oi do zon bunas novas pils indians. Quei èn ils pievels chi vivan als Stats Unids dall'America. Al stadi North Dakota è numnadamain ina firma vidlonder da biogir ina lingia d'ieli, ina uschea numnada pipeline. Ed ussa manchess angal pli in toc, angal chi quel chi es precis tras il territori nua ch'ils indians vivan. E quei plaja naturalmain betg ad els. La firma astga pil mument buc baghegiar vinavon vid la pipeline. Quella ei 1880 kilometers liunga e pil davos tschancun che maunca han millis da demonstrants ed indians cumbattiu. Els vulan buc che quella lingia d'ieli va tras lur reservat, leu nua ch'els vivan. Quella pipeline destruess numnadamain loghens ch'en fetg sogns pils indians. Ed els han tema, en cass che la lingia rumpess, che tschuffergnass l'aua digl entir territori. Il militer ha lez auda la tiara nua ch'ils indians vivan. Quels han ussa decidiu che la firma sto encurir in'autra schligiaziun che meina entuorn il reservat. Nus calein mai si da far oraziun ni che tschein el tgau al sablun. Na, al cumbat va adina vinavon. Igl ei in cumbat pels cristians e per nies mund. Ils indians ein fetg leds da quella decisiun. Ma perquai ch'igl ei aunc buc del tut segir co ch'i va vinavon e nua che la lingia d'ieli va lu propi tras, dattan ils indians buc si e cumbattan per lur tiara. E quei è betg emprem cumbat dils indians. Lur istorgia va lunsch anavos ed els han schon plessas gedas stuì cumbatter per lur dretgs e surtut per lur terra. Ma l'agn è da vurdar ensemen sco chi tot ho antschet. Ell'America vivevan els davos mellis onns ina massa differents pievels. Quels indigens numnai nus oz indians. L'entira America s'udeva ad els ed els vivevan leu tenor lur tradiziuns. Per exempel habitavan i en tipis e mavan cun balester a paliats a catscha. Mo lu avon radund 600 onns ein els conquistaders vegni. Quels encurrevan novas tiaras ed atgnamein levan ir ell'India, ein denton setschentai ell'America. Per ch'els savevan buc nua ch'i eran l'entschatta, han i dau num a tut ils pievels indigens indians. Quels conquistaders vegnevan dall'Europa, pli exact dall'Engaltiara, dalla Spagna e dal Portugal. Finamira da quels era da prender en aschi bia tiara sco pusseivel ed engrondir ascheia agl agen reginavel. Els indians eran enta peis als europeans. Perquei ein els indians vegni scatschai. Els astgavan mo pli viver en certs loghens e territoris, els aschinumnai reservats. Mo els europeans vevan buc avonda, els levan dapli, surtut cu che eran vegni sissu ch'ei detti aur els reservats dils indians. Tec a tec als colonialists puspei surpriu parts dals reservats nua ch'i sminavan aur. Els indians quitavan quei buc gest ed han cumbattiu bia onns encunter ils conquistaders. Biars ein morts duront quellas battaglias, surtut indians. Oz ein indian exact ils medems dretgs sco ils auters che vivan els Stadis Uni. Vitier vegn che la regenza mira ch'ils dretgs specials pels indians vegnan risguardai. In da quels dretgs ei ch'ils indians astgan viver els reservats ch'ein special per els. En quels territoris san els viver lur tradiziuns da pli baul e nagin astga semplamein ascheia prender naven quei als indians. Al cass di Standing Rock i reservat ils indians chi nox ein via ensant vei pi momento uschea scu schi la firma da-stess betg biagir sia pipeline tras i reservat ils indians. Ma davent di gener on ils Stats Unids dall'America in nov president, Donald Trump. E schi lez vess ad esser d'in oter meini ch'igl actual president Barack Obama, so el lubir alla firma da biagir anavant la pipeline scu planiso tras i reservat ils indians. Ed ussa giainsa en la Croazia, ina terra en l'Europa. Là datti en ina pitschna vischnanchetta ina scola speciala pils uffants di conturn. En quella emprend'ins betg tot il medem sco quatter nocs en scola. Tge allura urdainsa nus ensemen. Atgnamein para quella scola dad esser tut normala. Mo mirens pli exact sche vesens ch'els han in'atgna roda da vent, vent per far forza electrica ni lu han aunc andinas. En quella scola vai per emprender lavurs dil mintga gi. Pia quei ch'ils geniturs fan schon da ditg, sco per exempel far canasters ni cuser. Mia mumma sa cuser ed ella ha mussau quei a mi, ed ussa sai jeu mussar quei ad auters. Mo els duein emprender caussas che negin sa fa tochen oz en lur vitg. Per exempel sco programmar in roboter ni co saver druar in telefonin per far cazzola. Nus restein perfin suenter scola cheu, pertgei è lu saveins emprender empau. Onda smo to se naučili. La finamira da quei project ei ch'ils affons emprendien schon baul tgei che drova per manar ina fatschenta. Ed han els in gi success, lu gida quei agl entir vitg. Sco vei orter vus oters uscheia, vetschan fatg in per regalins, ni forsa schizun schon survegnì. Ossa durant il temp d'advent vogl già tranter oter er per far enzatge de bun ad oters. E precis quei fan er ils scolars digl internat a Flem. Els en quest temp però surtut sa concentros sin regalar. A regalau vegnan mams, a quels ston emprem insumma vegnir fatgs. Schon l'entira jamna ein ils scolars ellas preparativas per lur acziun. Nus mein trvitg trvitg ed ein quels pacs ed in punsch. Propi? Daco? Perche nus hain mo adina mo priu e budau. Ad adina mo prender a budar mondi buc, gi la menadra dalla gruppa nua che Tias e ses collegas ein part. Els vivan tuts ensemen en ina scola da pedagogia curativa. Quei in liug nua che affons che han giu bregias da s'integrar vegnan tgirai pli intensivamein. Per exempel affons che san buc emprender aschi bein ni che vevan problems en lur da casa. Sper la scola normala emprendan ils affons cheu è caussas per la veta. Che giuvevan igl uost schon, jeu giavischel lu quei sin Nadal ed jeu vi lu quei. Nus vein adina detg, esses vus segirs ch'i dat enzatgei schon ghez. Ed ord quella, gie, secapescha da sesez, clar, sai jeu giavischar zatgei, clar survegn zatgei. Sche ei stau ils davos onns, vegn tertgau, quei che buc quei che nus lein, quella secapescha, ni quei che secapescha da sesez, co fossi sche uonn nus dein zatgei. Ils affons emprendan tgei che munta da schenghegiar e la glieud sin via duei survegnir quels regals. In'acziun che fa plascher ad ils scolars emprendan grad aunc da far mams, ina massa mams. Spitzbuebe, Mailänderlis, Vanillegipfel. Was? Kokosnuss. Makrena. Ja. Per quei internat ei quell'acziun entic reclama. Quella ei numnadamein buc aschi enconuschents. A far reclama munta è far ina buna pareta, tgi che seigi gnanc aschi sempel. Nus vein schon trenau. Per part vein schon trenau. Co, yeah, co mondi sentir ina persuna, co don surdondi jeu tgei, co vegni vei bein ni yeah, ina uss funda ja da für sie. Quei, yeah, mas in tec pli hofli. Ina ga cu quei sesa van ils scolars glindesdi sin turnea en Surselva a dattan lur pacs a mintga passant che va sperasvi. Ad è schi ei bi da schenghegiar, sch'ins vul propi esser sincers, lu survegnan ils affons tuttina pli bugen regals che da els. Bein. Schon in tic. Bien, ch'ins survegn bugen regals ei normal, mo impurtont ei ch'ins fa insumma inaga patratgs sur da prender a dar. Er nus di Minisguard vegn uss senza da regalar. Mintg'emna fin a Nadal a vainsa in pitschen schincetg chi aint quel pachetin co. Ed oz vainsa aint tschintg da quels uregliers. Scrivè a nox in mail ed els emprems chi scrivan a nox termettainsa allora a chesa ils uregliers. Che fis sto per oz di Minisguard als giaveschan che ün ventirevel temp d'advent, faschè gartegier e ciao zusammen!